Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, edicion number 140 caba. Y mi ke gradici boso manera mi ta haci den tur e programanan pa tur e sintonia, pa tur e interes, pa tur e entusiasmo, pa tur e edicionnan aki di Na Cas cu Edjean. Mi ta hopi contento di ricibi e mensahenan aki of ora mi topa boso riba caya, di ricibi e comentarionan di con inspira boso ta keda, con motiva boso ta keda. Kon e programanan aki ta elevá boso, kisas ta laga boso wak un situashon di un perspektiva diferente, i tur esaki ta e intenshon desde e prinsipio di e programa aki na mei 2021 di Na Cas ku Edjean pa nos por krea plataforma pa nos por dialogá, pa bo por sera konosí di serka ku tur e personanan òf organisashonnan ku ta bin bishitá mi aki na mi kas, pasobra nos ta bibu direkto semper for di W Manor na Washington, nos hogar ku ku asina hopi hende a bishitá kaba desde e prinsipio di programanan òf ku vários e konsiertonan ku nos a hasi ku a ser rekonosí ku esnan ku ta hasi e kas aki asina fun, inkluyendo e e animalnan ku ta biba akinan ku mustache ku ta bani mi, ta drumí un djis ta lanta pa bo wak e. Pero hopi kontento ku nos por ta hasiendo un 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 diferencia y atrobe hopi danki na tur hende, pero especialmente na esnan cu semper ta manda mi mensahe, sea nan ta den nos casnan di cuido of esnan cu ta den Dòkter Horacio Oduber Hospital, hopi danki pa e sintonia di semper y manera semper mandando boso e miho energia, mandando hopi luz y mandando un brasa imaginario hopi fuerte pa boso, sperando cu tur cos por sigui bon. Awe ta Dia Internacional di Hende Muhe, e ta un dia cu tur pais rond di mundo, of gran mayoria di paisnan rond di mundo ta para keto un rato pa celebra e hende muhe, pa celebra e ser femenino. Pero manera cu un di esnan cu tabata cerca mi djaluna den na cas cu Edjean a menciona, señora Olga Buckley, e ta desea pa tur dia por para keto eigenlijk na e importancia di e ser importante aki riba mundo, su influencia, su, su, e manera cu e ta inspira, e magia cu e tin di trece bida riba mundo. Pero desde aki nos ke gradici tur hende muhe pa nan dia, pa boso dia. Danki pa ta un, un forsa asina influyente den mi carera musical. Danki pa ta laga mi sinti na cas di parti di e famia. Na hopi dje mamanan cu ta considera mi como parti di nan famia, como nan yiu sin dolo. Danki na tur e hende muhenan aki pa haci un diferencia den e comunidad cu nos ta biba awe, sea cu e ta conoci of desconoci. Na tur e heroenan ey cu a traha duro, cu a lucha den nan bida, cu den silencio hopi biaha nan a sufri, pero cu cu nan tin e spirito resiliente eynan, cu nan tin e spirito, e forsa eynan creativo pa hiba nan mes, nan famia, nan entorno y nan pais padilanti. Pabien hende muhernan riba boso dia y nos ta spera cu mas atencion di berdad por wordo poni riba e influencia, riba boso importancia y y con importante boso figura ta y boso influencia ta den bida di nos tur durante tur dia di aña. Mi ta kòrda atrobe loke Olga bisa desde un di yanüari te ku dia 31 di desèmber. Awe mi ta kombersando ku un otro hende muhé, manera mi a bisa siman aki, ohalá mi por tabata tin tur dia un kombersashon ku vários hende muhé, pero esnan ku mi a aserká lastimamente nan schedule no tabata duna. Pero e persona di awe ta un otro hende muhé ku mi ta kere ta un un dje personanan ku mi a konosé ta ami, pero un hende muhé ku ta ku ta hopi vocal ariba social media tokante varios tópikonan di interes, tópikonan sosial. Anto debí ku e ta bezig ku un proyekto hopi speshal, El a puntra mi, Ey, ke hubo? Mi mag di ta parti di na cas cu Edjean? Mi di, Well, e lo ta un, e lo ta un bon momento, berdad, pa nos combersa. No, no, no djis combersa di e proyecto cu bo ta bezig cune, pero dicon bo a scoge pa haci e proyecto kinan. Y ya cu e ta algun ora leu di sali for di un otro decada di su bida, pa e por drenta un otro decada. Y ya cu eigenlijk nunca el a haci un tipo di entrevista asina, di e extenso e manera nos ta hacié. So pensa ok, lo lo ta great pa e e ta invitado di awe, si bo a haya mi invitacion, bo sa ken e ta. Obviamente bo ta mirando e nomber caba den e caption riba Facebook y mi ke bis'é bon bini pa di mil biaha of di 2000 biaha na W Manor. Na mi ruman, Janeidy, con ta Janeidy? Hey Edjean. Bon bini un Con biaha bai? mas, Danki, pero danki. bon bini den na cas cu Ed. Prome biaha como guest di esnan esnan mas cerca di mi, e unico hende cu a aparece varios biaha ta Arthur. Pa nos papia hopi biaha di e industrianan creativo di Go Cultura, pero e biaha aki ta abo, di esnan mas cerca di mi. Ken sa, aki un par di tempo lo mi ta entrevista mi mama cu mi tata. Nan no ta gusta, nan no ta gusta microphone. No, esey lo ta un entrevista hopi short, you know that. Pero, pero mi por prepara nan. Con ta cu bo? Ami ta bon. Tin un par di dia sin wak bo, segun mi. Ah no, mi wak bo anteayera. Bon ayera. Pero nos no ta wak otro frecuente, manera den pasado. Si. Tur cos ta bon? Si, mi ta doing great. Si? Feeling great, feeling Ok. amazing. Dus I'm good. Falta un par di ora pa bo cumpli aña. Mi ta kòrda 30 aña pasá, riba ocho di mart. No ta 30 aña pasá ainda. No, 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 30 aña pasá ami tabata, mi ta kòrda den, den, dus na kas, anto nos mama obvio tabata na estado di bo, anto tabata tin, tabata mira, e tabata mira un novela, e novela tabata yama Por amarte tanto. Bo konosé artistanan ki Giancarlo Simanca tabata un di e e protagonistanan. Anto e kanshon ei Ricardo Montaner a grab'é. Anto mi ta kòrda kla kla ora ku el a kuminsá e doló anto ku ya tati mester a hib'é hospital. Anto bo a nase un par di ora despues. Anto loke semper a keda ku mi komo algo pekuliar ta bo a nase riba e di tres dia di siman. Pasobra siman ta kuminsá djadumingu, right? E di tres dia di siman bo a nase. E di nuebe dia di mart, e di tres luna di aña, aña 1993. Tres ora i nuebe. Ba sali, ba nase, ba sali, ba nase. Tres ora i nuebe di mardugá. I know, right? Increíble e numbernan aki. I know. I ya, awe bo ta, bo ta apenas algun ora leu di 30 aña. Pero e ta sinti straño pa por papia ku bo, pero mi sa ku nos por hiba un kombersashon tòg wèl di vários tópiko. Mi ta imaginá ku mayoria hende lo konosé bo, pero manera mi ta duna eigenlijk e oportunidat na mayoria di mi guestnan, kiko ta e mihó manera ku Janeidy lo i por introdusí su mes na un persona ku kisas no konosé? Ami semper ta hopi malo den esaki. Ok. Na mi wak. Si mi bai introdusí mi mes na un hende ku no konosé mi, mi ta djis bisa ami ta Janeidy. Anto whatever perception ke tin di mi di e momento ei, esei ta, that's how e ta bai view mi di e momento ei, di e momento ei en adelante. E ta hopi duidelijk ku awe nos ta bin skucha bo papia hopi papiamentu i hopi ingles, right? Sí, Esei ta e mihó manera ku bo ta ekspresá bo Mi mes. ta ègt purba di, kos ta mi trabou ta ègt. Bo ta deal hopi ku turista, right? Tur dia. Ok. Tur, tur Nos ta bai dia. papia un tiki mas di esei, mas despues di e trabou ku bo ta hasiendo. Si ami por describi bo infancia, pero it's not about me today. Con con abo por describi bo infancia? Kico te kico te recuerdonan cu ta bin den mente ora cu mi puntra bo esey? Ami ta kere mi ta parti di e ultimo generacion cu tabata hunga pafó. Oh. Anto esey esey pa mi ta E parti di mas dushi di mi infancia cu Giandra pafó. E tanto bianan cu el a purba siña mi core bais cu mi tata kita cay, cu mi nunca a logra. Hunga den cura, traha bolo di santo, hunga den mata. Ami ta un hende, ami por a entertain mi mes pa horas pafó. Te ora, bo ta acorda? Te ora ta bira scur mi por a hunga riba mi mes trankilamente. Mi imagination por. Bo ta haya falta djesei? Bo bo ta haya falta di e Ya, kos ta kambia, tempo ta evolushoná, kos ta bira moderno, pero bo ta haya falta di mas e konekshon humano i eigenlijk ku e kosnan ku òf e ta djis un nostalgia ku nos tin ku ta un Mi ta kos. kere ta mas bien un nostalgia. I mean, mi por sali pafó ora ki bai traha bolo di santo, but it won't be the same. Ya, mon, ya. Paso mi no tin e e inosensia mas di un mucha. I mean. Mi tin menos di 30 aña mi ta bay haci dus it's like. So esey esey ta basicamente un di e miho recuerdonan cu bo tin. Awo Si, hende a conoce bo como ruman di un artista, ruman di un cantante, con el a sinti, so ami a sinti esey mi a sinti mi hopi incomodo hopi biaha pa esey, con el a sinti por ta mi perspectiva ta fout y nunca mi a haci e pregunta aki. Di lanta den sombra eigenlijk di bo ruman. Pasobra hopi biaha bo ta den sombra di bo ruman siguiendo pasonan wanneer hopi hende ta bisa di bo ruman. Of pa bo e tabata un otro experiencia? Mi ta kere mi ta kere e ta hangt af hopi di kon ami ta komo persona. Ami nunca actually worry. Djis ku loke si tabata kansa mi ta, ah ta ruman di Edjean, dus mi tin un nòmber. Pero ku e e echo ku mi ta ruman di Edjean nunka ta ègt mi ta sinti ku a afektá mi pasobra mi ke mi koncha lei mi ta ruman di Edjean. You know what I mean? For mi e no tabata. tin niun influencia negativo of cu mi ta ta rabia of cu mi ta ta feel some type of way erover. Pero pa bo Y ta mi ta djis. tabata, mi ta ta very proud di ta Sí? ruman di. Of course, mi ta aina mi ta obviously, pero sabiendo kico tur bo tabata logra of ainda bo ta logrando, pero vooral e tempo ey knowing cu bo sa, bo saca CD, bo a canta cu mariachi, you did all these things musicalmente, for me it was. Pero no ta tin un punto den bo bida, den bo infancia, bo adolescencia, pasobra bo no conoce otro. Bo haya tino mirando bo ruman riba escenario cantando etcetera. Bo hopi di nos amistadnan, bo amistadnan ta eigenlijk door di musica y anyway. Pero bo nunca a desea di di a experiencia tur esaki di un diferente manera, pues No. nunca a desea, ok. No. No, ami no ta un hende, mi ta na un punto di mi bida awor aki ku si mi pensa pa cambia anything di mi pasado mi no lo cambia absolutamente nada. Bo, So. bo ta un persona hopi creativo, bo tin talento artistico, bo ta canta, Di unda bo ta kere esaki ta bin? Bo ta kere ku bo ta nase ku sierto talentonan pasobra Of nos course. mayornan no ta musikal segun mi, aunke ora nos skucha nan kanta, nan ta kanta den tono. Pero kon, dikon segun bo bo tin e abilidat artístiko aki? Bo ta nase kuné òf bo ta nase kuné i e ta wòrdu kultivá? It's all about kiko tin, kiko, wak, ami ta kere Tur hende ta nace cu e talent to do something, pa haci algo, un talento pa haci algo. E ta mas bien loke ta spreek aan na bo alma sin cu bo sa. Anto esey ta loke ta lead to you following that passion. Kico ta spreek aan bo alma? Creativity, art in general. Being creative, gewoon daydreaming tambe eigenlijk. Mi ta mi ta daydream hopi, a lot. Even ora mi ta bezig. E ta gewoon un escapadito tin ora pa bo, mi no lo bisa escape reality, pero mas bien. Ja, biba den bo mundo. Mi Sí, nos bo ta tur tin, nos tur Ami tin esei sigur, eigenlijk. ami sigur. Tabata tin momentonan den bo infancia cu tabata, bo infancia bayendo adolescencia cu pa bo tabata hopi dificil. Bo tabata den hospital algun biaha door di esaki. Te, te awe, segun mi no a find out precies kico, A si, mi sa kico ta. Bo sa kico ta? Ok. Varios momentonan cu eigenlijk pa bo mi ta imagina tabata momentonan grandi, e prome biaha cu bo subi riba escenario pa canta, bo ta tin shete aña? Tweede klas, basis. Bo bira nauseous, misselijk, patras di stage. Pero esaki a keda escala y el a bira algo hopi erg durante vooral bo adolescencia. Un di e momentonan di mas erg tabata ora cu bo a bay participa den Sparkling Tour, cu bo actually drenta hospital 2000. 2009. 2009, si. Kon e experiencia aki tabata pa bo? E tempo ey bo tabata bo tabata por a connect the dot? E ta algo e tabata algo mental, right? Full. Si? E ta gewoon, ya, na grandi mi a bin siña cu e ta e tabata anxiety tot de macht manera twintig. Dus tur loke mi ta pasa den ta ta letterlijk loke ta going through my head. Anto e ta afecta mi fisicamente. Anto si bo no sa con pa control'e e ta gewoon spin out of control. Y e ta ta semper algo cu mi ta ta pensa mane ta ta algo fout cu mi y mi no ta ta embrace e y purba di di what's the word kita palabra mi ta buscando mi no ta ta purba di pake an anto haciendo esey pensando ke ta un flaw y algo algo super robes cu mi ta ta haci hopi mas peo. Pero e sintimento aki of e condicion aki di ansiedad bo ta kere ta algo cu bo ta nace cune? No. Dus e ta wordo E ta wordo. inculca den bo segun bo ta wordo lanta. E ta e ta pa mi anto e e ta basa riba experiencianan y konan ku bo ta pasa den den bida. Kiko bo a pasa den ori ku a pone ku bo yega Bo na. sa esun di dia ku mi a bai kanta na Casa di Cultura pa participa den festival I'm not sure. Pero di adolescencia si e ta bin door di e e one time e cu mi tata sexually harassed. Paso mi mi ta corda. Wow. Ya, el a bin di biaha despues di e Episodio e ei. episodio ei, si. Dus si bo si bo si Bo ta bo kere trace esei ta link? back, si si bo trace back, bo wak bon, dia cu mi a canta e prome bia den bo show, mi no ta ta anxious, I was fine. 2006. 2006, te cu bo ta Bo corda tin mi razon. no train, Bo tin mi razon. ta ta un tiki nervio pasobra mi no train, mi no ta sa ki pa haci, but el a bay. Pero desde, pasobra cu a pasa net despues di esey, desde e momento ey en adelante. Bo a cuminsa haci esey. Bo a cuminsa haci. It was called stage fright, dus. Pa esnan cu ta mirando cu kisas no ta comprende precies, hopi dje momentonan aki cu Janeidy lo mester a sea perform como bon, bastante esey. Bastante esey. Ta, e tabata haya atakenan di ansiedad cu ta bin cu vomito, cu pa nos eigenlijk Constant. no tabata no, no, nos no tabata sa kico esaki ta y no tabata normal. E tabata afecta bo di e forma cu bo bo a bay hospital. Mi ta corda e Tres prome biaha. biaha cu bo a bay, mi no ta corda ki E aña esaki prome tabata. biaha cu mi a actually bira malo mi ta tin un, mi ta tin algo, it was un real sickness, mi ta tin issues cu mi stoma. Pero e di dos Mi biaha dada, e ta di dos biaha si Sparking Tour tabata, si. y e di tres biaha tabata un par di siman prome cu bo participa pa festival No, Hindi e Bandera. siman prome cu Si, pasobra bo a sali Si, dos dia dos segun dia mi prome, prome si. of despues bo mester a subi canta cu un stem hopi hees. Si. Door cu bo tabata forsa bo. Bo bo ta mind kita e vibration? Mi no ke bo abo telefon. Thank you. Of bo ta mind no message? Having a conversation. Sorry. E feeling aki, mi ta imaginá ku tin vários hende ku tin'é. Ami tabata tin'é, no manera abo. Pero ami no sa si pa mi ku mi wak bèk mi tin un atrobe awe no ta over di mi, pero mi tambe tabata tin'é. No asina erg, pero e Por promé ta. dianan di skol, e djasabranan ku mi ta bai zwemles, den mi ta kòrda vierde vwo ainda mi tabata sinti asina. Kisas e tabata algo ku bo a pasa den unconsciously anto ku a keda traha riba bo den bo achterhoofd Pues anto. e ora ei bo lo konsehá tur hende pa kon aba kon bo a hasié? Bo bo a buska ayudo? No. Bo a. Oké, sí. Nos bo ta kòrda mi a bai psicoloog? Mi a bai psicoloog. Mi kere kuater sessions. Oké. Si si no ta kuater. Pero honestamente, wak, e ta keda na bo na final di dia. Bo por bai kuantu psicoloog ku bo ke, pero si abo no kier pa e situacion mehora, e ora tanto bal bo ta bisa pa e psicoloog. Pasobra e episodes nei ku e psicoloog mi no ta haya echt yuda mi ku nada. Pero esei ta den bo caso, cause we're treading on very. Esei ta ami, esei ta ami. Awor aki nos ta riba ground Sowieso, hopi fragil, sowieso, no? si. Sowieso e ta un feit ku sessions nan serka psicoloog ta yuda, pero ami e no yuda mi ku nada pasobra kòrda mi a bai psicoloog ku djesinku anto back then ainda mi ta ta mi no ni ta ta sa kiko ta going on den mi bida dus it was it was a blur. Unda bo ta awe mentalmente? Si mi por kis un palabra pa describe esei, aware. Kiko a yuda bo yega na e ta konsiente ei? Honestamente, mi break up na 2018. Esei a yuda bo? Si, pasobra mi ta, bo no sa, we talked about this. No, I mean, ami kier bo ta bay papia cu nan ki awe, pero ok. Of course, why not? Ok, mi ta considera 2018, na mi wak, di september pa november, e worst, of no worst, e lowest point di mi bida. Ok. Mi ta kere mi anxiety e temporada ei tabata pio ke ta ta ever. Mi no kier bisa ku mi a sufri den silencio, pero mi a mi a hold back hopi. Pasobra mi ta kore koki bo a konta mi after the fact. Si. Pasobra mi a bisa si mi no por saka mi mes for di e kos aki, I will never. Pero kon bo a supera? Paso tin hopi hende ku ta mirando, ku mi ta imaginá e storia aki por ta hopi similar den nan bida. Anto, ha, kon bo ta Bo tin superá? ku, bo tin ku wak ami, mi a letterlijk hit rock bottom, mi ta kòrda mi a mi a tuma un tempo ku bo ta kòrda ku mi a kuminsá sali tur dia, ami no tur hende ku ta sali. Pasobra mi no ta kier ta na kas. Pasobra kada bes mi ta den mi kamber, mi ta haya mi ta enfrentá loke mi ta sinti i tur loke mi ta going through i mi no ta ta kier esei. Dus, mi a skohe pa sali for kas ful dia, henter dia te anochi, enton mi ta kòrda ta di un djadumingo ku mi a sali bai for mèrdia. Dus bo tabata hui for di Si. Mi a e sali bai. sentimentonan real. Si, holó si. Mi a sali bai ainda Jesus por mi no yega kas anto mami e mami. Anto no awara. Mami a yama mi anto for once mami no a manera reclama mi. Mami djis puntra mi Nini ki bo ta haciendo? Mi di mi ta na candela ta ora mi ke come. Di no kiko bo ta haciendo? Anto e ora ei Es e e e frase ei, e pregunta ke ku e pregunta ku mi a wòrdu hasi ta loke a sende un lus den mi kabes manera wow. Kiko ta hasiendo? Kiko mi ta hasiendo? What am I doing? Kiko mi ta hasiendo ku mi mes? Anto Wow. mi di okay no, I I I need to do something. Anto mi di kuné ora mi a kas mi ta papia ku mami nan. I bo papia? Si. Mi a yora, mi a uit mi mes bisa gewoon ya mi mi. Mi no kier ta na cas pasobra sea maminan ta papia erover cu mi over di mi mi break up anto mi no kier esey anto mi ta bezig ta going through un really dark time anto mi no ta ta kier a face e e e e momento scur ney den mi camber sinta anto mi a bisa mi mes despues di a papia cu maminan mi a bisa mi mes bo sa this is not you mi a papia hopi diep cu mi mes this is not what are you doing. Bo no ta bezig ta yudando bo kousa, bo no ta bezig ta bai dilanti, bo no ta hasiendo nada pa bo mes. Dus, tin un dicho na ingles ku ta bisa, I sat at the table with my demons. Anto mi a hasi presisamente esei. Mi no a wòri ku mi ta ta haya anxiety attack te mata, pero Mi a zorg pa mi a face tur loke mi ta ta sintiendo y make sure cu ya ami ta ami ta pensa once you hit rock bottom ta the only way you can go is up is back up. Dus mi a take it upon myself pa cuminsa un journey di self healing y self reflection y cuminsa conoce mi mas, mi mes mas. Spirituality. Con, no, pero con challenging esey ta. Oh, super Paso e un challenging. proceso cu mi ta imagina no ta caba. No, it's never ending, but once you start, sowieso, once you start, it does not stop. Una bes bo cuminsa, e no ta bay stop. Paso bo ta keda evolve como persona, bo ta keda conoce bo mes como persona. Ok, mi Dus. ta tin, mi ta tin un pregunta prepará eigenlijk pa algo ku bo a hasi despues di esei, anto mi no a traha e link aki nunka. Pasobra ami ora ku bo tabata pa bai tuma e desishon di loke mi ta bai puntra bo awor, bo sa ku mi no ta ta, mi no ta ta full pro e idea aki. Niun Pa mi hende nunka konen ta ki pro mi ideanan tòg. Pa mi e konen ki ta gewoon lokura, gastamento di plaka, gastamento di tempo, creando enemistadnan inecesario pa e ridiculeznan cu tin semper rond di e konen ki. Pero e ora ei un par di tempo despues bo a dicidi cu bo ta bai pa Reina di Carnaval. Mi ta kere nos mayornan mes a ripara, vooral nos mama a ripara cu ami no ta mucho comodo erover, pero At the end I'm like, conchale, mi ta bo ruman, bo semper ta tei pe einan pa mi, so I'm gonna be there for you. Bo a haya un tiki e episode again, bo a bira hopi malo prome ku e e elekshon, pero e desishon einan ku bo ta bai elekshon di reina ta tin di haber einan ku bo proseso di di self healing, serio? Ok. No self healing so. Mi Ba, ta ba reta kier bo mes eigenlijk? Sí, ma Ok. challenge mi mes. Mi bisa, if I don't do this now, mi no ta hacié nunca mas. Dus e no tabata djis un idea loco, mi ke bai hacié, e tabata. No. Ok, this has been in the works for years, bo sa Sí, esei. sí. Nan tabata Semper, kia pa bo bai reina sí. infantil, reina Juvenil, juvenil. grandi. Sí, sí, sí. Pero, Achteraf mi a comprende tambe di con tur e tempo ei mi no a bai prome. Dus pensa dus esei tambe a hunga un rol hopi grandi den con mi a presenta mi mes E anochi full ei e bo temporada. Ok. Dus bo sa mi preparacion, the the reason why I was going. Dus si, mi a reta mi mes basically. Mi no a spera Janeidy cu Sinti Como te yama straño, mi mi Janeidy? Neidy mi ta yama, mi ta yama Neidy. Mi no a spe, pasobra mi kier pa nan sa bo nomber bon, no bisa Janeidy or something, pero Janeidy. Por cierto, bo nomber tabata traha prome cu mi nomber, no? Esta ta un combinacion Sí, besnan mi cu no sa. sa. Ah, tempo cu mi mama tabata na estado di mi. El a kere que te haya muher. Not gonna go into that, pero no hace mucho hombre la cambié así Ed Jean. Pero anyway, e proceso aki, e, ami, mi a mak bo mei e anochi ei vooral. Dus e anochi promé i anochi ei. Mi ta kòrda e anochi promé mi tabata duda ku bo ta bai du mei. Mi tin e video. Mi ta si mi mustra bo ever e video aki di bo tata ta dunando bo massage na bo pia? No. No? Mi no a mustra bo e nunka? Ok, ma para leu filma bo. Bo tata bezig ta train bo speech. Pero e konan ku bo a konta mi awor aki tin kosnan ku nunka bo a konta mi. Mi ta kere dor ku hopi biaha mi ta avoid pasobra den nos relashon komo ruman hopi biaha mi ta mi ta purba di no bai diskutí ku bo pasobra abo semper tin argumentonan i you can never lose. Pero e anochi promé mi tabata pensando ku bo lo no bai dumei, bo tabata malo. Uiteindelijk bo a dumei den e elekshon aki di Reina 2019. Ku un budget super abou, kasi no ta tin budget mi ta kòrda. Hopi di bo friendsnan a bin yuda bo, hopi, bo mayoria di bo friendsnan ta creatives. Mayoria hende ku a traha ku bo a yuda bo. Sí, klopt. Despues, ami ta e úniko hende ku a mak mei e despues, ora ku bo a kai den otro. So. Kiko a pasa den momento ora ku esei a sosodé? Mi blank. Ah, bo no, bo no ta kòrda, ok. Sí, mi ta kòrda sierto, sierto moments. Mi ta kòrda e before mi a blank, mi ta kòrda mi a lanta bai serka bo, bo tabata pafó di mi kleedkamer pará. Mi ta tin un bleki Pepsi den mi man. Anto mi ta kòrda mi a gara bo brasa. That's mi a blank, mi bo lanta. Ami kere bo ta bai muri anochi ni. Serio, mi a ègt kere esei. I mi a kuminsá pensa kaba kon mi ta bai, kon mi ta bai deal ku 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 nos mama, kon mi ta bai deal ku nos tata, kon kiko koki ta bai sosodé Neidy a fayesé, el a kita tur e spotlight di riba stage, pa awor tur hende ta bezig. Asina erg? Asina leu mi a pensa. Mi mi ta pensa, mi Pero e mente ta. situashon tabata asina erg? Hopi erg. So bo no tabata kome, bo no tabata. Ja. E tabata hopi erg. Pero uiteindelijk, um, baha e spotlight riba bo. I mean, a, a hasi ke Which cosa. no tabata mi intention bij deze. El a subi stage uh, ku e, e boter di Oxygen tank. oxígeno. Pero e impacto aki ke ku e, e, e eleccion di reina aki tabata tin riba bo. Kon bo ta kere ku un elekshon di reina asina lo mester wòrdu modifiká òf nò? Pasobra kisas dor ku e ta djis elekshon di reina di karnaval. Kon bo ta kere ku e tin ku wòrdu modifiká pa e por sirbi un propósito mas ku por pone mas enfoke riba e potensial di e hende muhé? E mester ta asina òf nò? Kisas bo ta bisa mi nò, dor ku e ta karnaval e ta djis un reina di karnaval. No, e wak. E space ta hopi broad pa bo por explora como participante. No tin, no tin un grens. Sowieso bo tin bo reglanan cu bo tin cu hou bij na nan. Cosnan cu bo obviamente no por haci, liñanan cu bo no por cruza. Pero e, e, e atrobe mi ta bisa e espacio pa abo explora y pa abo ta creativo ta super broad. En bo no ta limita na un cierto, bo no ta conditioned pa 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 participa un cierto forma. It's just un stereotipo cu tur e preparadornan di Reina tur e añanan a crea. A crea, ok. Cu si, bo tin cu bisti tal manera, bo tin cu peña tal manera, bo tin cu make Well, tal abo a manera. definitely No, I know. no a haci niun djesey. Anto Absolutely ma ripara not. cu e actitud cu bo tabata tin, bo no ta worry cu esey No. tampoco. No. Awor i mi a menshoná ku tin hopi ridikules rònt di e kosnan aki. Aktitut di hende mi ke men. Hopi hende ku. Ku ya, ta super fanátiko i radikalmente fanátiko, pero abo a mak mei un episodio ku bo a pone públikamente riba Facebook tambe. Trobe hopi focus riba bo, paso nan a make fun di bo dor ku Arthur apparently a El a. Arthur a hasi? El a photoshop bo kara? Ami no sa ki el a hasi, to be honest. El a djis pone mi mustra manera mi ta bou awa. Saludo pa Arthur by the way. E ta mirando. Mirando tutu. Sí. Ay Arturo. Dus a make fun di bo p'esei, pero bo no worry. A make fun di otro cosnan, pero eigenlijk nos, e con aki no, no ta afecta nos. Pero djei ta yega un momento cu ami a pensa, oke, cu aki bai hopi leu. Ora cu bo ta yega cas y bo ta haya whatever cu bo a haya den cura, cu ta algo di, di bruheria of whatever. Kico ta e prome cos cu bo a pensa? Bo ta corda cu ei? Sí. Ora, ora mi a wak e saco, of? Ami no sa, cu, Ok, bo sa wak. yega haya un saco na cas. Mi ta ta cu Elsa, mama Elsa. Nos a bai busca cu e come. Ta ta dia di Betico, dia despues. Ok. Nos a bai busca cu e come, anto bayendo bek playa, pasobra nos ta ta na nort, bayendo bek playa, mi a bis'é ban come na mi cas. E keme, no, ban mi cas, pero mi cas ta mas cerca. Anto nos a bin di pa nort, den caya. Anto ora ku el a subi asera nos a yega kas, mi a wak e sako bruin poni den e postbus. Pero helig un manera mi di, wak tur e dia nos a ta bezig ku diferente sako bruin. Dus ami di, bo sa mami tin tendency di hasi kosnan straño tin ora laga kos pafó pa despues e bai koe nan bek. Ami a kere ok mami por ta laga un sako di tela of whatever ku mi mester a usa dia di reina anto pa e bai koe bek despues. So m'a m'a gara e sako, m'a sakié. Anto mami a bin habri porta pa nos anto m'a habri e sako, m'a kibra e sako anto. Mi tabata, dus m'a end up ku e kònkòmber i e e ble e blòki den mi man. Anto Elsa bira mi di Neidy, bente koe bo awor aki, lag'e koe bai. Amo a bira wak nan tur dos manera, what is this? Dus kiko ta going on? Ami no ta komprondé. E kònkòmber ta kònkòmber putrí. Anto ta tin dos blòki, un kòrda un blou, ainda tin potrèt riba socials. Kòrda un blou, anto riba e blòkinan ta tin diferente figura. Bo ta wak kuater kabes ku mi ta kere despues di representá nos komo famia, dje bo ta wak un zeemermin tambe. E zeemermin mi ta kòrda, si. Hopi rar. Esei ta e tópiko di bo, di bo show tambe Korekto, eigenlijk. Bo, korekto. ya, si, sirena. Korekto. Dus, Ki bo a pensa? What the fuck? Oké. Dus. Ja. What? Dus, ma ami, mi a hasi mi partisipashon pa Reina hopi duidelijk ku mi no tabata di bai pa gana, mi djis kier a hasiel ku un proposito di raise awareness pa un topiko ku ta hopi near and dear na mi, ku ta environmental issues pero vooral esnan di lamá. Ja. Dus mi no ta komprondé dikon. Ya, mi por komprondé, pero at the same time mi no por komprondé. Dikon e ta bai asina leu? Dikon ta bai asina leu? Anto Elsa bira bisa mi, Neidy, na, ta ta p'esei, ta p'esei bo tabata malo tur e dia n'e asina. Awor ta make sense. I di bèrdat, pasobra mi ta kòrda e dia, mi no sa si bo sa esaki, e dia promé nos tabata tin general rehearsals. Anto mi a bai hasi pia serka Rubiela ku tempu ei ta biba banda di harbor. Rubiela baha mi na harbor, mi a yega mi so, mi botri awa den man. Anto mi a papia ku mi mes, mi di ok, bo ta bai stop di saka at least pa e proksimo ora pasobra bo no ke pa hende wak bo malu, pasobra bo no ke bai explain bo mes e momento ei pakiko bo ta malu, pasobra bo mes no sa. Dus, ma hou e vòl te na final, pero mane ku nos a kaba di train, mane m'a baha e trapi, m'a bai, m'a buska e e yerba e di mas halto ku tin serka i m'a bai saka. Anto mi tabata bezig ta ta mi ta ta vomiting anto ta kòrda Marilyn nan a hasi decoration pa e stage e tempo ei Marilyn a bin brasa mi puntra mi Neri ki pasa bo to ainda mi ta ta sakando anto ora ku mi a kaba mi a bira haya Shelby pari miembro di smaak Nini yen hende por ahi nan mane full worried mane what's going on anto Elsa tambe ta tei anto El a hala mi un banda, anto e momento ei Mi a, mi a, m'a sinti mi, m'a sinti mi hopi stupid. M'a, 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 m'a pone mi kabes riba su schouder anto mi kuminsá yora, mi di kuné mi ègt no sa kiko ta going on ku mi. Riba Marilyn su schouder? No, di Elsa. Elsa, ah, ok. Anto Elsa ta pasa man riba mi lomba, anto mi ta tende e ta bisa, mi no sa ken ta ta serka di dje, mi ta tende e ta bisa, nan ta trahando hopi duru kuné. Pero mi no a puntra erover e momento ei. Ma djis ignore, Bo paso, bisa mi ku ei nunka. paso den Ja. mi kabes it was my anxiety, mi no ta kier a pensa ku niun hende e momento ei por a yega asina leu di hasi tipo di ko, ya, ta depende kiko tur bo ta kier a den, pero Ja. nan mi bisa bo e e tipo di energy nei nan ta E super ta powerful. afekta. E ta afekta. Kon bo ta un hende ku ta observa hopi? Bo ta un hende ku ta observá aktitut i konsiensia di hende hopi, trobe bo ta hopi vocal. Rònt di e tipo di inisiativanan aki, el a bira un tradishon, desafortunadamente, ku semper tin e kosnan aki, polémika, negativismo, etcétera. Mundu no ta perfekto, ser humano no ta perfekto. Pero e ta e ta deskurashá hende eigenlijk pa partisipá i pa i pa aportá etcetera. Kon segun bo òf kiko segun bo nos tin ku kuminsá hasi pa Nos tin kambia ku e kuminsá direkshon? hold esnan ku ta bezig ta kaba ku e bunitesa di elekshon i accountable pa ora ku nan hasi nan konan. Pero mi ke men, ok, no awor aki bo a focus riba elekshon, bo por hasi mas broad kisas karnaval i even mas broad kisas Cualkier iniciativa cu tin riba e isla cu por trece hende hunto etcetera, semper tin algo. Um. Mi por, mi por ta honesto? Dje ora bo ta honesto eigenlijk. Ok, he has a point. E problema ta nos ta un, nos ta un sociedad cu ta gusta keha pa tur cos. Um, y hopi biaha esnan cu ta keha mas ta esnan cu no ta lanta un dede pa haci absolutamente nada. Ok. Bo wak bon esnan ku ta keha mas di karnaval ta hendenan ku ta sea ni bai wak karnaval of no ta aportá di ningun manera na loke ta selebrashon di karnaval. Esnan ku sí mi ta haya bo tin ku tene kuenta ku nan ta esnan ku ta actually partisipá ora nan tin un of dos kos di bisa souiso you have to listen pero e problema ta it's always. It's always seeking the bad, bo ta buska algo pa pa reclama, algo di zeur, anto. Bo a pone mi corda riba un expresion di Mavis Albertina di un par di siman pasa, cu net esnan cu ta grita mas duro no ta no ta ehempel pa ningun hende. Bon, el a bis'é den un contexto diferente si, suma pa un treto tocante e e topico LGBTQ plus, etcetera. Cual ta un topico cu bo tambe ta hopi vocal over djesey? Mi ta bay puntra bo over djesey un djis. Ah, bo kier a No, no, no. No, nos ta bay papia erover, Pero, don't worry. si, e, e ta, e ta interesante pa scucha e proceso aki, paso e, mi ta wak e toch wel in retrospect como un proceso di, di crecemento, como un proceso di desaroyo. Te cu awor aki den bo bida, bo a pasa den hopi cos, Nos a mak mei hopi kos huntu. Kiko ta e kos ku mas orguyoso bo ta di dje? Un logro di bo ku mas orguyoso bo ta di dje te ku awor aki? Tur kos. Tur kos? Everything ku mi a pasa den den bida, bon i malu. Paso logro òf no, tur loke bo ta pasa den ta definí bo, ta shape bo pa ken bo ta bai bira den futuro. I tur loke m'a pasa den a shape mi pa mi ta unda mi ta awe. I unda bo ta awe, segun bo? Manera m'a bisa awor ei, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta aware, mi ta self aware, mi ta, mi ta konsiente di ken mi ta, kon mi ta. Dus. Bo, bo ta un hende ku ta konsiente tambe di aspektonan di bo karakter ku ta ménos positivo? Mi no ta bai point nan out, pero ku ta ménos positivo? Sí. Ok. Sí. I Bo, p'esei. bo ta autokritiko eigenlijk. Sí. Ok. I, i, E ta hasi bo inkómodo? No. Ok. No, pasobra nobody's perfect. Ja. Souiso tin kosnan ku. Bo por traha riba nan pero tin cierto conan tambe cu ta comparti di ken bo ta. Ok. Ki influencia bo mayornan ta tin ariba bo? Con nan a shape bo bida? Kico nan ta pa bo? Oh, tur cos. My best friends. Mami nan a lanta mi di un forma sowieso e miho manera ku nan a pensa of e manera ku nan a pensa ta miho, ay sorry. Bo mag hisa un tiki pone mas na bo boka. Pero mas mas na kaminda ku amo a desaroyá un konsiensia, bo ta bira grandi, bo bo mes tambe ta bo ta kuminsá e perspective di bida, anto bo ta purba balance loke bo a siña for di bo mayornan, pero loke bo tambe ta siñando den bo bida diario, dus. Loke bo tambe ta siñando den bo bida diario. Bo tin un mama ku ta hopi protective, extremadamente protective, no no mete ku su yunan, bon mi konosé hopi mama asina, pero e tin e actitud di un leon hopi biaha, e no ta e no ta a lioness. E actitud aki bo ta kere ku mas mama mester tine of bo ta kere ku e ta algo ku e mester tin menos? Mi mama manda un mensahe pa mi via kachó. Mi mama lo ta, "Edge, jaki hombre, ma defende boso semper." Sí. E No. tabata ei semper pa defende i. Mi ta haya ku tur mama automaticamente mester ta hands on ku nan yiunan. Vooral awo. Vooral in these times ku tin technology involved. Sowieso te mi ta kere tur mama tin nan punto ku nan por yega na ekstremidat di bai un tiki muchu leu di ta overprotective. Pero I don't think E ta ku sali for di kalidat di mama no, di ta Sí, mama bo eigenlijk. bo wow, ora bo ta mama mi por only imagine manera mi ta djis pensa kaba si ami mester ta mama kon Bo sa kon paranoid bo lo ta constant ora bo yu ta riba kaya. Bo ke bira mama Nady? Si. Si? Bo bo ta envision kuantu yu bo lo kier den bo bida? Un. Un yu? Si, un ta Ok. bon. No One mas? is fine, no. Ok. Bo a bo a medio mi no mi no mag puntra esaki eigenlijk so bo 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 por dicidi tur cos y dicta pero bo a plania e bida di bo yu caba? No. Eh, ok. No. Bo tin Paso. deseonan y ambicionnan mi ta imagina. Mi djis ke pa e ta feliz. Ok. Pero pa bo yega na e yuinan, I mean, bo so no por, so no por trae yu Nady. Ba ba pasa door di un break up. Awo bo menciona e mi no tabata nunca consciente cu e tabata asina erg ba conta mi. Pero nunca consciente cu e tabata asina erg y cu bo a hit rock bottom. Y hopi hende a pasa y mi ta imagina ta pasando den esey. Bo a disidí ku un dje preguntanan ku bo mama hasi bo, Kiko bo ta hasiendo? Bo a disidí ku bo ta bai kuminsá ku e proseso i un biahe di self-healing. Tur hende nan, mustache, tur hende nan self-healing ta diferente si nan disidí ku nan ta bai den e proseso einan. Pero den e parti ei, kon bo ta Kon bo ta kura bo mes sufisiente ku bo sa ku bo lo ta kla pa drenta un otro relashon, algu serio, ku eventualmente lo hiba na ku bo por bira mama, por ehèmpel? When do you know? Ki ora bo sa ku bo ta kla? Tan, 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 tan. Wara, mi ta pensando. Wait. That's a very good question. Mi no, mm, I don't think bo lo fully sa ki ora bo ta kla, pero si mi ta haya ku komo un ser humano Si por ehèmpel bo ta interesá den, por ehèmpel si awe bo a kibra ku un persona òf bo bo relashon a kaba ku e persona ei, bo mester sinta evaluá si dikon e relashon a kaba, kon el a kaba, kiko abo tabata bring to the table durante e relationship y si bo por tin e chance di dialoga cu e persona ey cu bo a bo a bo tawata tin relacion cune puntr'e den kico mi por a mehora ya e momento ey obviamente bo Base esey? Mi no ta tin el a block mi so. Oh. Ok, bo no ta tin e oportunidat ei. No, e nunca no a. Pero bo lo ta full comfortable pa e conversacion Sí, einan? I'm okay with it. Bo no ta. einan mas, as in den e dark place. No, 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 I'm fine. Dus basicamente, e contesta eri lo ta, bo nunca lo sa 100% si bo ta cla pa un Bo no lo otro. ta 100% sigur, pero si purba di paso mi ta mi mi no ta huzga niun hende, mi pero mi ta wak hopi hende ta mane sali for di un relationship anto mane un luna despues nan ta drenta un otro anto bo no ta bo no ta duna bo mes chance di e keta den interview. Bo no ta duna bo mes chance di? Bo no ta duna bo mes e chance di refleha un rato anto purba di djis tuma e tempo pa traha riba bo mes djis un tiki prome ku bo drenta otro relationship. Dus. Kiko ta un kos ku ta ègt pone bo rabia, Neidy? Ègt, ègt pone bo rabia. Ora hende kima mi kuminda. Serio? Ok, ma kere ta bai ta un kos super filosófiko. Ora hende kima bo kuminda. I love burnt food. Uy, no! No! Sí, Arthur, Arthur no ta comprende di con mi ta gusta no, comida. No, no. Ok. Si bo ke duna mi e malbeis. Ok. Di mas grandi kima mi comida pa mi. Na mi Awo. galiña hasá kima. Uy, no. Kiko ta, m'a puntra bo ori, un di e kosnan di mas orguyoso ku hasi bo, bo bisa mi eigenlijk tur kos ku bo a pasa den. Sin embargo, te ku awor aki den bo bida apenas un par di ora leu di 30 aña. Kiko ta e obstákulo di mas grandi i difísil ku bo bo a enfrentá te awor aki den bo bida? Mi anxiety. Ok. Mi anxiety. I bo ta sinti ku bo a yega na un punto pa superá esaki? Ainda mi ta haye light light. Ok. Light light. No mesun erg ku antes, danki Dios, pero um. Ki konseho bo lo duna un hende ku ta pasando dor esaki? Um, no tin nada robes ku bo. Wow. It's nothing, absolutely nothing wrong with you. It's not you. E ta parti di bo berdad, pero e problema no ta abo. Enton kon bo ta deal toch wel ku e situashon? Ora bo haya bo ku anxiety episode bo ke men, et yo ak tur hende tin ku djis buska nan manera di wak kon nan por kalma mas hopi posibel ora nan haya anxiety. Right. Hala rosea, purba di again wak kiko por work mane tempo ku mi ta haya anxiety eigenlijk mane ora mi ta malo eigenlijk ami ta un hende ku semper kier tati like mi kier pa tati ta bani mi no mami mane usually ora hende ta malo nan kier nan mama ami kier mi dad mi kier tati tati mester drumi bani mi tati mester kompaña mi si mi mester bai baño saka tati tin ku bai ku mi mi no sa dikon mi ta kere Dor ku mi ta kere mami ta ansha asina hopi, anto e bo sa. Ki palabra bo lo usa pa deskribí bo tata? Hende hopi rustig. Rustig. I bo mama? Un palabra, no? Fiery. Fiery. Ok. Si. Gatuña. Gatu. Pero den e sens di, di, di. Like. Pasobra e ta hopi honesto, e ta un hende hopi honesto. My goodness. No, mami ta honesto, pero mami ta, mami ta kla pa manie. Si mami mester, mester bring it, mami ta bring it. Mami ta kla pa, kla pa guera. Esei ta mami. Shona, nos tin ku tuma un break hopi kòrtiku. Ora nos ta bin bèk, mi tin hopi mas pregunta pa Janeidy, pa Neidy. Nos ta bai papia un tiki di su proyekto. Awe nos a kuminsá un tiki mas trempan dor ku ami tin ku bai kanta rònt di ocho ora i mei pa un selebrashon pa Dia Internashonal di Hende Muhé. Mi ke pidi bo no bai niun kaminda eigentlik durante break paso ora ku nos ta bèk Nelly tin un par di kos hopi importante i interesante ke ta bai kompartí ku boso. Pero manera boso sa esnan ku a wak hopi di e programanan e ultimo dianan aki Go Cultura ta bezig tambe ku un proyekto hopi speshal ku ta The Unknown Stories, e storianan deskonosí di Aruba su himno i e storianan deskonosí di Aruba su bandera. E no ta un dokumentario di dos episodio ku ta bai wòrdu estrená pa diesocho di mart pasobra nos no tabata kier pa e keda mará na e selebrashon di diesocho di mart. Nos ta bai estrená despues di esaki, pero nos tin algu hopi importante pa bai hasi ku ta dos entrevista na Merka durante un siman. E promé entrevista ta ku yu hòmber di e señora ku a diseñá e bandera di Aruba, Na aña 1976, despues di a haya tur e 693 diseñonan i e deseonan tambe. di e personanan di nos comunidad, ora cu e comision cu a wordo institui door di gobierno di Aruba dia 21 di januari 1976 pa fiha direccion y mira con nos por yega na nos bandera, nan a busca asistencia di National Flag Research Institute na Merca pa asina yuda e comision aki yega na e bandera di Aruba. Y e persona encarga su nomber tabata Sarah Bollinger, awe den feliz memoria. Sarah a fayece mas di un decada pasa y el a laga atras un coleccion hopi grandi di foto, di sketch, di diseño, di cartanan entre e cu den feliz memoria señor Betico Croes y su yu homber ta desea a traves di Go Cultura di regala Aruba e coleccion fisico aki pa nos por tin acceso y haya perspectiva for di e persona cu a diseña e bandera di Aruba y e color popular, e blauw, cu tin asina hopi polemica ultimo tempo di dje, for di su perspectiva tambe di con e blauw aki tambe worde scogi. Bo ta bay wak den un dje cartanan cu el a skibi pa awe den feliz memoria señor Betico Croes. Anto e di dos entrevista ta cu un persona cu ainda ta na bida, mi a keda sorprendi dos aña pasa cu ainda ta na bida, mi a kere cu e ta un hende cu si e ta na bida lo a pasa shen aña. E tin 94 aña di edad y e ta e areglista musical di Aruba su himno nacional. Na aña 76 un grupo di ocho persona di Coro Vivon San Chantan, bou direccion di Rufo Odor, a sali pa Caracas den october pa graba e himno cu bo ta scucha ey den Parlamento di Aruba of e himno cu nos tur a lanta ta scucha. Anto e persona aki, Aníbal Abreu, tin storianan hopi interesante pa conta bo tocante e grabacion eynan, storianan cu nunca bo a scucha. Den e cuadro di e documentarionan aki cu ta costa placa pa haci, nos a nos a organisa un concierto dia diescinco di maart, otro siman, akinan na W Manor, cu aki tabata sold out den un par di dia. Pues pa esnan cu ta interesa pa tog mak mee un concierto, si bo tin interes pa bin make mee dia diesseis di maart, manda mi un mensahe. Bo ta bo ta nos ta percura pa bo haya bo entrada, e ta solamente 75 florin, ta inclui un welcome drink, snacks durante henter e anochi, e concierto y bo ta aporta na inmortalisa algo super importante cu ta e informacion aki di Aruba, su himno y su bandera. Y pa cu esaki nos ke gradici Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied cu a brinda nan sosten pa cu e proyecto aki. Danki na nos amigonan di Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, artista, creativo, organisacion cultural. Bishita nan website, busca mas informacion pasobra bo tambe por pidi nan asistencia financiero pa asina bo proyecto por haya apoyo. Si bo tin mester di mas informacion bo por message mi tambe, anto mi por duna bo mas idea con pa yega na e organisacion akinan. Nos ta gradici tambe nos amigonan di Aruba Bank cu tambe uni nan mes na e proyecto historico aki, no solamente pa e concierto di djacinco di maart pero tambe e documentario historico cu nos ta trahando riba dje. Nos ta gradici tambe nos amigonan di Aruba Airport Authority. E aña aki nan tin un plan hopi grandi, hopi special pa tanto aña di aviacion riba e isla, mas despues bo lo scucha for di nan ta kico e plan ta. Nos ta gradici Airport Authority tambe pa nan sosten pa e documentario aki. Nos ta gradici Aruba Tourism Authority tambe pa nan participacion y sosten na e documentario historico aki. Danki na ata. Y si bo ke sa kico ta schedule pa e dianan nacional, bishita Ban Serio Aruba riba Facebook. Anto riba bo lo haya e schedule di festividadnan y riba bo lo siña mas di nos cultura, di nos historia. Nos amigonan di Setar Aruba NV, danki na nan tambe pa e sosten. E aña aki nos compania nos compania nacional di telecomunicacion ta cumpli 20 aña di existencia. Nos ke gradici nan pa e sosten. Na Papiamento Restaurant tambe hopi danki na nos amigo Edward Ellis y henter e staff y personal di Papiamento Restaurant cu tambe ta brindando sosten na e proyecto di documentario. Y nos ta yama bon bini na Gios Travel and Logistics cu tambe ta forma parti di e programa di awe. No bay niun caminda, ora nos ta bek mas cu Janeidy Semeleer. Laga nos conta bo e storianan cu nunca bo a tende di Aruba su himno y su bandera. Yuda Fundacion Go Cultura den e hazaña aki pa nos por logra haci un biahe importante pa rescata y documenta e storianan nunca conta. Con Aruba a yega na su himno y su bandera na aña 1976. Djaranson, 5 di maart na W Manor nos lo conta bo mas. Bin disfruta di un concierto dedica na nos Aruba, pa nos celebra nos dia di himno y bandera. Sostene nos y yuda Fundacion Go Cultura recauda e fondonan cu ainda ta necesario pa asina nos rescata parti di nos historia y enriquece nos herencia y nos conocemento. Comunica cu nos na 569 5442 pa bo reservacion of pa mas informacion. Landing back into enjoyable shopping and dining, I can ensure you that we still take all the measures and requirements seriously. But at Aruba Airport, certain things are still unchanged. Your safety will always remain a priority while you shop and dine in frequently sanitized areas. Once inside, you will encounter a large variety of souvenirs, gifts, duty-free items, fashion items, and more. Share your fun island experiences while reminiscing over a tropical beverage or flavorful ice cream. The possibilities to make your visit fun are endless. Everything changes, but a happy vibe will always remain the same. Bo kier ordo algo online pero bo no sa kon pa trece Aruba? Wel, no kibra cabes. G-Travel Vacation tin e solucion pa bo. Nos tin container ta sali tur djoberno for di Miami. Tuma contacto cu nos na seis tres sero, seis dos ocho dos. Of subi riba nos Facebook page G-Travel Vacations of search riba Facebook pa Gios pa mas informacion. Warda warda! Bo no tin credit card? Of bo no sa con pa order online? Nos lo facilita esey pa bo tambe. G-Travel Vacation ta e pa yuda bo. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na sinku ocho ocho bintiseis trinta i kuater. Mail, clickprintaruba at gmail dot com. Clickprint, den Avenida Emilio Cruz, shen seis, local tres. Danki pa sigui huntu ku nos, nos ta back. Uh, danki na tur hende pe komentarionan. Mi di ku mi ta bai purba lesa mayoria di nan. Saludo pa Rosie Boekhout ku ta den sintonia. Nora na Hulanda. Nora, mi ta kontento ku bo ta den sintonia. Nora Cruz. Sí, berdad. Saludo fe Hulanda. Kora bo ta keda te otro banda di mundo. Sei ke men ku bo ta lanta awor aki lo tin kiko dos ora i mei. Uh, tres ora i mei, mi no sa kuantu ora tin e banda. Uh, saludo pa Antonieta. Sí, sí. Un fan hopi grandi Nora ta. Pa Antonieta i Hubert. Um, pabien na abo tambe Antonieta awe riba Dia Internacional di Hende Muhé. Carla Martinez. Saludo pa rumannan Semeler, Richinella Henriquez, Danella Vilma Cruz, masha danki Danella. Lurena ta den sintonia. Saludo pa Lurena. Lulu. Uh, Amaira Boekhout, ruman pa ruman, pabien Shaneidi. Amy ta den sintonia. Crystal, bo ruman. Tuti! Graciela Net, like always, ta den sintonia. Wow, brave and strong girl, Shaneidi. Y pa bo a dicidi di papia di dje, petje af en a big hug. Thank you. Saludos. Nos mama a pone comentario, nunca bo ta gana, Edjean. Nunca bo ta gane, Edjean, den Discusion, dus arguments. Nos ta bai, mi ta, I can, anyway. Heidi Boekhout ta den sintonia, Ghislaine Coffey, Charmaine Andrews, Emilian Bar, Sandra Inesia. Saludos, Amy. Sigrid, tante Sigrid tambe ta mirando. Tutu. Saludo pa Sigrid. Um, nee, wak, Charmaine Andrews, Sandra Brown, saludo pa bo. Tin diesdos ora i trinta i seis. Ok, na Hulanda. Ah, ok, sinku ora di diferensia. Nee, di promé ku e break, bo a disidí di tòg open up hopi. Bo konta tòg kosnan ku no ta tur hende kisas lo durf konta, pero bo ta un open book. Bo, bo ta un hende tòg wèl. Mi no ta skonde nada. No. Bo a papia di, di bo eksperensia, ya, di bo break up. Bo a menshoná sexual harassment awor ei. Bo, mi ta kòrda e bo a graba un video over di esaki dos aña pasá, segun mi, summer. Tres. Tres aña pasá kaba? 2020. 20, Ku bo 20. pone esaki riba Facebook. Sí. Henter e movement aki eigenlijk di, di, ja, Me Too. e Me Too movement, e worldwide Me Too movement. Ja, papi. El a, el a inspirá i motivá hopi hende muhé, hopi hende, mustache. Ja, papi. Toch al pa sali dilanti ku nan storia i, i hopi hende muhé por ta no a para keto na kon hopi hende bo ta, bo ta stimulando i motivando i inspirando i elevando hasiendo esei. I m'a ripará eri mas hende den komunidat a bira mas vocal, vooral riba social media. Pero papiando di vocal i papiando di social media tin hopi hende ta hasi mal uso di e plataforma aki tambe. Abo ta un hende ku desde 2015, 2016 ta hopi vocal riba social media, vooral ora ta trata e tópiko LGBTQ plus. Ku inkluyendo nos ku ta parti di komunidat. Ami por papia pa pa nan, mi por papia pa mi ku m'a kuminsá kansa eigenlijk di wak tantu negativismo i m'a haya hopi falta di mas figuranan públiko ku ku por a rekordá nos kiko nos tin en komun. Virtutnan, balornan básiko humano ku nos tin en komun i ku por kalma i mansa un tiki, pero e ta bon tambe mi ta pensa ku hende ta gewoon vocal. Tur hende tin derecho di ta. Abo tambe ta. Esaki ta afektá bo? Di ta vocal? No. E e e e e spotlight, e e opinionnan, e no ta afektá bo at all? Ora ku. No. Ok. Bo tin bo tin friends, bo tin hopi friends ku ta parti di LGBTQ plus community i tin hopi lana ta bulando rond awor. Sorry. Bo a yega di mak mei friends ku no tabata sa kon pa deal ku e situashon pasobra nan ta pensa ku nan ta diferente i nan lo no wòrdu aseptá i ku nan ta bai asina leu di kontemplá kometé suisidio? Sí. Kon bo ta deal ku e situashon einan? Kiko bo ta pa nan e momento ei? A listening ear, mi skucha nan. Laga nan desahogá. Hopi biaha den situashonnan asina, e best thing ku bo por bo por hasi pa un hende ta djis skuch'é. Ok. Laga e papia. Despues di a despues di a experiencia esaki, mi no sa cuanto cuanto di e conversacionnan ki bo tabata tin, cuanto friends di bo a pasa door di esaki, bo a mira un cambio? Bo a mira cu nan ta mas sigur di nan mes, cu nan ta mas contento? Cambio pa e momento ey, pero si achteraf e tot el a keda un un challenge pa nan te ora ku bo dje siña aseptá di siña aseptá di ta gewoon ken bo ta anto ya sowieso bo ta haya bo ta deal ku e challenges nan tambe di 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 wòrdu accepted pero manera por ehèmpel un shark ta kompletamente unfazed e no ta e no ta No ta hopi sigur di su mes. Super. Bo nunca tabata tin pensamentonan conflictivo den belief, den bo caso? Pasobra, pa mi, pa mi duna un tiki backstory, ami a wordo lanta hopi mas religioso cu abo. Abo a wordo lanta cu e pensamento cu bo tin e libertad pa dicidi, esey tabata hopi duidelijk pa mi, mi no tabata jaloers nunca, mi djis a esey hopi great. Bo ta tin e libertad, when it comes to religion, Bo tin e libertat pa abo mes disidí ma ripará gran parti di bo bida. Bo a wòrdu duná e espasio pa bo ta krítiko i pa bo kuestioná. Ku a forma e Janeidy ku mi tin mi dilanti awe. Nunka bo tabata tin conflicting thoughts ku, ey, pero kon mi por ta supporting un persona ku ta parti di e queer community i òf LGBTQ plus community i E ta bai kontra mi religious beliefs. Nunka bo ta tin pensamentu konfliktivo? Mi nunka a wak religion. Religion ta, in my opinion, e ta algu ku you pick and choose. Bo ta, abo ta, abo ta disidí ta ki ekstento e tin influensia den bo bida. Por ehèmpel, ántes mi tabata mi ta ta haya misa e environment di ta den un misa hopi hopi comforting hopi òf òf hopi ki ta e palabra? Relahante, soothing. Soothing, bo ta ta sinti bo sa kind of at peace. Ok. Mi ta kere tin te maken ku tur loke e pensamentu tin rond di dje. Pero mi pensamentu a kambia por kompleto dia ku mi a bai toevallig dia tati bira malu. Ku nos a tin misa p'e na misa di Dakota. Si mi no ta hera ta pastor Splila, meneer ku e meneer pastor ku bril. Mi ta sinta ta skucha e ta prediká, ta llega un punto ku el a bisa kas di Dios no ta aseptá ningun ningun homoseksual ni tampoko prostituta. A mi a bira wak mami ful mane ok di unda esaki a bin pasobra e ta papiando di algu ful otro. Anto di dia mi a disidí ku mi no ta bai misa mas. Ok. I ku mi i ku mi no ta bai mi ta ta somewhat katóliko ainda at that point pero no esei ta ta e pa mi esei ta 2012. I mean mi ta drenta misa ora ku bo sa tin boutismo of whatever mester bai entiero bai kondolera ku bon pero Ok. bo no lo catch mi un djadumingo ta skucha pastor prediká. Absolutamente ku no. Bo, e ta ta hopi duidelijk semper ku bo ta un ally. Bo ta un aliado di e komunidat. Tur loke ta ta sosodiendo òf tabata sosodé, pasobra hoy ku a kalma un tiki, pero kon abo a opserv'é? Ki kiko ta bo pensamentu i opinion arover? No no per se e echo ku ku al final e e famoso kaso gobièrnu ta disidí di apelá, I mean, hopi di nos tabata Eigenlijk sperando ku esei ta bai sosodé. Pero, pero henter e reakshon i henter e komoshon i kon abo a opserv'é? Kon bo tabata hopi mas keto di loke m'a spera? Kon bin? Pasobra mi ta e ful e kos asina stupid. Ful e reakshon negativo rònt di e un kos chikitu asina. Nos ta dunando e asina hopi atenshon. Dikon bo no ta duna e sushinan ku tin rònt di bo kas òf den bo bario men hopi atenshon? Bai lantu pari pari bòter di plastik ku tin tirá den mondi banda di bo kas. You know what I mean? Mane, ma yega un punto ku when it comes to that subject, e no ta ni supose di ta un topic of discussion mas. It's tiring. E ta gewoon, wanneer mi bisa mi ta haye stupid. Why is it even algo ku mester wordo diskutí erover? Ja. Pasobra loke abo ta bai hasi mañan ku bijvoorbeeld abo ku Arthur disidí di kasa. Ki effect e ta bai tin riba mi ku ta un straight woman? Ni si mi no ta ta bo ruman, e no ta bai afektá mi di niun manera aki. Bos mi ta wak boso sunchi sunchi den Si hopi hende na esho ta asina, mi mi yunan ta bai wak nan sunchi den den hende, un un gay couple. Des e ora ei bijvoorbeeld, if I was a lesbian, anto mi ta full kontra couples di opposite sex. Mi tambe por keha over di mi yu ku ta bezig ta wak aboso hòmber ku muhé ta sunchi den public. Okay. Dan Bo no ta haya bo mes asun un tiki idioot? Anchi, bo no ta haya bo mes un tiki stupid? Mane e argumentonan, wa, atrobe, no ni suppose tin argumento. Anto riba dje argumentonan ku hopi hende ke usa, ta gewoonweg bo ta sinta pensa, mane unda dònder bo ta saka e argumento kenski? Mi ta tin un kombersashon ku bo un par di dia pasá, òf un par di siman pasá. Anto mi ta kòrda mi a bisa bo, ban kambia e konteksto i ban saka afó ku e komunidat aki Di adultonan ku ta buskando nan derecho pa tin un miho bibá ku adultonan ku ta konsentí na un miho bibá. Ban hinka den e ora den e konteksto di e hende muhé, por ehèmpel, ku un post ku mi a pone awe riba Facebook, ku pa hopi tempu a hasi uso di argumentonan, bo por yama e argumentonan sistemanan kolonial ku tabata in place, Sistemanan ku tabata onderdruk e hende muhé. Dus gewoon kambiando e konteksto anto kon anto usando e argumentonan ei pero dikon nos ta bai duna e grupo aki, e minoria aki e derecho ku nan kier, e derecho ku nan por vota, e derecho ku nan tin ku wòrdu pagá igual pa trabou igual. E tabata argumentonan ku tabata wòrdu usá. Ban kambia e konteksto di e hende muhé i ban bèk 160 aña pasá, un di yüli 1863. Ku a abolí e sklabitut. Tambe tabata wòrdu a usa argumentonan eigenlijk dikon, dus kontra e e liberashon di hendenan esklabisá. Anto pa purba tresé den konteksto pa eduká hende. Awor bisando esei, eduká. Bo ta sinti ku figuranan públiko, artista, periodista, DJ, polítiko, bo ta sinti ku figuranan públiko lo mester ta mas aktivo? No djis den e tópiko aki so, pero en general pa yuda, e kos ki mi ta gusta bisa e hopi, pero no sa kon otro bisa, yuda forma aktitut di hende, yuda forma konsiensia di hende. Bo ta sinti ku figuranan públiko mester tin un ròl mas aktivo den esei òf no? Figuranan públiko, artista i kiko mas bo bisa? E por ta, e por ta anyone who's Hendenan ku known. tin influensia eigentlik riba un kolektivo, riba un grupo grandi Sí, di hende. sí, why not? Why Ok. not? Paso Apesar ku bijvoorbeeld anos na Aruba nos tin nos hendenan bijvoorbeeld figuranan publico ku bo ta look up to pero por ehempel e figuranan publico ey tambe no tin nan hendenan ku nan ta look up to dus it's a never ending cycle dus it makes sense. What you say makes sense. Pasobra esei a mi haña falta di dje, to be honest. Pasobra Ja. trobe por ta mi ta bin for di un pensamentu un No, tiki pero bo tin utópiko, razon. un pensamentu Bo tin por ta di razon. E fantasia. problema ta, e problema ta nos ta hopi, mi por bisa te hasta demasiado um, leaned in towards religion. Nos ta muchu, Okay. mi no ke bisa nos ta muchu religioso, pasobra Ya, por ta esei ta pushing it. Por ta no sta, mi no sa. Pero nos ta usa religion demasiado. Como arma? Como arma y como nos ke us'é pa tur kos. Okay. Nos ke us'é pa absolutely tur kos. Anto hopi biaha net esun ku ke us'é pa tur kos no ta apliká loke nan ta praktiká den nan bida diario. No, no ta apliká loke No ta apliká loke, sí, that. They don't walk the talk. They don't walk the talk. Ok. Den e proseso aki di observá, di, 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 di búskeda, di self-healing, di ta vocal, etcetera, hopi hende ta puntra bo tambe ki dia, ki dia nos ta skucha algo nobo, ki dia. Na 2008 bo a lansa Bo biggest hit? Mi único hit. No, bo tin mas. No, that was the biggest one. 2007 bo tabata tin uno ku a pega. Mi no por sin bo amor, ku ta un bo biggest hit. I te na 2022, 23 bo ta kuminsá ku e proseso erinan di di ok, bo ta bai hasi algu. I esaki ta un dje motibonan pakiko bo ta kombersando ku mi awe tambe. Pasobra awe merdia bo a bo a launch un Teaser. un teaser di algo ku bo ta bezig kuné. Konta mi mas kiko e ta, pero mas spesífiko dikon dikon te awo, pero dikon bo ta hasiendo esaki? Bon ya, eigenlijk it goes deeper di loke Bo bisa ori, dus bo bisa bezig con since I have no, it's been ongoing for a while, un idea cu eigenlijk a nace 2019 den mi cabes. Pasobra um, Nigel Hook, cu ta un producer, mi a cuminsa traha cu Nigel na 2019, anto um, mi ta cora Nigel tin un file di mi cu at least tres, Sí, bo tin razon. Awo bo ta cuater conta, mi ta corda cantica esei. Sí, grabá, cla. sí. Pero mi problema ta, um, Bo no ta conforme? mi, sí, mi ta, ora ta yega na, na mi mes, dus na mi, mi ta bira hopi demasiado critico. Mi ta bira hopi fastioso cu mi mes. Anto, Ora mi a kabi graba e kantika na e prome, dus like ora mi a kabi graba e prome, mi a kabi graba e di dos, mi reaction ta oh my God, mi ta encanta loke mi a graba, I love it, tremendo, pero mi sigui skuch'é, mi ta pensa pero warda, e e no ta bezig ta resona ku mi, mi no ta sinti ku e ta bezig ta. Mi no ta sinti ku e ta bezig ta speak to mi, e no ta e no ta papia ku mi. Anto mi a bisa, bo sa kiko? Ban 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 take a break un rato, na mi hala atras un rato, anto mi purba figure out dikon mi ta ta sinti esei musikalmente, manera just try to find un answer. Bo a kontesta? Sí, klaro. Net e tempu e pandemia a hit, anto Obviamente, tur hende ta será paden. Anto einan bo a kuminsá, bo a bai mas den profundidat? Sí, einan mi a kuminsá purba pensa, ok, kiko ta bo purpose komo un kantante slash artist in this world, in Aruba? I bo a haña kontesta? Sí. Kon? I don't know, el a gewoon pop into my head, el a gewoon bini mi kabes. Mi a cuminsa pensa di crea un, mi ta bay papia hopi slow awor aki pasobra mi ta bay purba describi e cosa aki mas mihor posibel. Papia mucho slow si, please. At least mi no papia hopi manera abo. Mi tin cu bay canta djis. Mi purba di. In a nutshell. In a nutshell, wak con mi por, mi music por empower hende muhe. Ok. Mi a cuminsa einan. Anto, mas mi tata pensa erover, mas mi a verdiep mi mes. Mas mi tata bay, pero warda, kico ta hende muhe Rubiano? Mi ta, mi kier a focus riba hende muhe Rubiano. Ok. Anto, mas mi tata pensa erover, mi ta bay, pero warda, e hende muhe Rubiano tin su historia. Y loke a caba di seal the deal pa mi tabata mi ta ta mirando un un series di Netflix di 101 Facts About History. Anto net mi ta ta n'e episode di Equal Rights for Women. Anto mami a cana drenta, mami a sinta wak e cu mi. Anto mami a bira bisa mi, bo sa cu aki na Aruba tambe nos a ta tin un caso hopi similar, no? Anto m'a bira puntra con mai ke men, e ke men si, aña setenta i. Na e aña ochenta. Ochenta. Ochenta i pico, ami cu pari, pari colega a hiba Land Aruba dilanti corte pasobra. Bo, den tempo e tabata Land, segun mi tabata Nederlands Antillen ainda. Anyway, nan a hiba Aruba dilanti corte. Corrigi mi, mother. Anto, nos a lanta un caso pasobra aki bo no tabata por a. Como ambtenaar. Como ambtenaar bo no ta por a sigui tras riba casa. Ja, bo ta haya eervol ontslag. Aha, anto e koe a blow my mind. Mi ta como, what? How is that possible? Esei no por ta posibel. Anto, e di si, nos a lanta caso y cuanto el a dura nan atrobe mami? Mi no sa, pero. El a dura un tiki prome cu nan a gané. Tabata varios caso den decada ochenta, pero den decada setenta tambe. P'esnan cu kier wak eigenlijk algun publicacion, bay riba mi wall di Facebook, bo ta haya algun, algun di e publicacionnan. Y ta berdad, bo wak varios hende a bin comenta, Yvonne Spellen, y tin varios hende mas cu, Helen Guda tambe ta un cu a lanta caso, cu berdad como ambtenaar, Ku bo kasa, even si bo bai disidí ku bo ta biba ku un pareha, e chèns ta hopi grandi ku bo bai biba kuné, bo ta wòrdu kitá. Pero ku bo kasa, no, bo trabou ta na kas. Bo ta haña eervol ontslag. Mi ta haña ku e asina ridíkulo, pero ya, esei, those were other times unfortunately, pero bo no ta ta haña equal pay for equal work. No ta tin kende, no ta tin penshun, nan no ta tin. Tin otro beneficionan cu nan no tabata tin. Casi nada. Ami tambe ora lo conta mi storia aki, m'a keda gewoon mane wow, Mi mind ok. ta blown. Anto e ora m'a realisa mane e momento ey mi tabata sa, ma mami semper tabata un hende muhe cu semper m'a look up to. Mami ta hopi independent, mami ta hopi even though mane ora un ko kibra tata mester dreche p'e pero pero bo sa kon mami ta. Anto esei a kaba di inspira mi hopi mas pa mi a focus riba e hende muher rubiano i mi a pensa mane conchale awe e beneficionan ku ami tin of konan ku por ta pa mi mi no ta ni kai ariba of ni para ketu rato anto pensa mane thanks to my mother. Awe mi por freely, por ehempel, si mi disidí di bai, si mi wòrdu hired pa bai traha na gobièrnu, si mi disidí kasa, ku mi por kasa freely ku mi no mester wòrdu kitá for e trabou òf mandá kas. Ja. Anto ta hopi kos ku nos hende muhé mi ta sinti no ta para ketu rato anto pensa manera kiko tur esnan ku a bin promé ku nos a sakrifiká, kiko tur nan a hasi Pa anos ku ta e generashon ku a bin mas despues por disfrutá di e fruto ku nan a planta, ku kisas nan mes no a ni biba pa mira. Anto e ora mi di, No, mi ta bai dediká. na verdiep mi mes na mi ancestronan ken tur tata t'ei promé ku mi, anto kon mi por link esei hunto ku mi music. Ok. Dus einan ta unda, einan ta unda tur kos a klik. I bo konta mi ku bo a kuminsá hasi hopi investigashon tambe. Sí, mi mi a bai serka mi amigo Raimundo na. Ok, Museo Arkeológiko. Museo Arkeológiko. Wow. Nan a bisa bo no. Pues bo bai, bo a purba bai from from to the real beginning. Sí, beginning, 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 beginning. E indígenanan ku tabata. Sí, korekto. Ok. I ora ku e promé promé biaha ku mi a sinta ku Raimundo mi a realisá kon tiki nos sa di nos mes. Definitely. Komo Rubiano. Sí. I mi ta haña ridíkulo, to be honest. Dus ku mi por resumí, sorry pa kortá bo, It's okay. pero ku e proyekto ku bo ta bai presentá akinan bo kier bai bèk na e forsa femenino ancestral. Ancestral. Pero durante full historia of djis e indigenanan of tur? Kuminsando einan. Ah, dus mi ta imagina e periodo tambe di sklabitut riba e isla. Korekto, korekto, korekto. Anto, honra esaki of kon kon mi mester imagina? Si. Ok. Honr'é i pone no solamente e ser femenino rubiano pero gewoon e rubiano en general para ke tur rato anto pensa di unda nos ta bin di bèrdat. Ku bo ta bisa ser femenino rubiano eigenlijk bo ke men esnan ku a bin biba kinan tambe mi ta imagina, right? Tur hende. Ku a imigra. Si, tur hende, tur hende, tur hende. Pero pa mi e ta importante awo mas awo mas ku nunka pa nos pa nos we we should not lose nos no mester pèrdè nos identidat anto Mi ta kere esei ta un di mi main reasonsnan pakiko mi ta bezig ta Ku e proyekto aki? ku e proyekto aki. Dus. Un proyekto na Papiamento? Si. Ok. Full Papiamento. I tambe, surprise, sierto palabranan di Indjan. Serio? Si. Ok. Yes. Ah, mi ta sa esei. Yes. Interesante. Esaki dor di Raimundo tambe? Si. Ok. Mi haya un documento for di dje ku ta manera un. Manera un dictionary casi. Cu palabranan Cu palabranan indigena y nan significacion dan tras. Wow. Yes. Nice. Yes. Bo, bo, ya, mi sa ken, mi ta por puntra, ma mi sa ken ta tras di e proyecto tambe. Conta nan, Mi bo a tin team up cu algun hende. Mi tin, esey tambe ta ta full un process, so, ya, e, e mundo di musica na Aruba ta mas male influenced, e ta hopi influencia door di hende homber, esey ta un feit. Dus, e, e influencia femenino bo no ta haye hopi, dus mi tawata tin un dilema hopi grandi pasobra mi, mi, mi no ta considera mi mes un, un hende cu ta compone. Esey, esey, esey ta algo cu mi ta bisa bo mi no ta bon aden. Mi por skibi un storia pa bo, but hincando e musicalmente den otro mi no por. Anto mi a haya hopi sugerencia di diferente nomber, pero tur tabata hende homber. Anto nan no tabata sinta, nan no tabata cuadra cu mi cu loke mi ta ke haci. Anto e ora mi ta manda pero wara. Sushaira. Ok. Wait a minute, Sushaira, e luz a sende. Anto, mi a contacte, anto di biaha nos a schedule un Zoom, so e tempo ey e ta na Europa ta biba, of studiando. Nos a schedule e Zoom, nos a papia, mi a conte di e proyecto y di biaha el a bisa mi si. Dus e rela team up Base, cu si. Nos a team up hunto cu mi studio engineer Nigel Maduro, mi tin tambe Nigel Hoek como producer y Siegfried Hart, Terence Green. Ya sowieso wak, it's nice to have that male balance. Ami ta believe in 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 Pero bo ta balances. apenas den e e like really beginning stages, right? Okay, okay. Pasobra e video cu mi a wak awe, cu nos ta bay pasa awor aki, Ta un teaser ku bo graba. Ma mak ami mak mi parti di dje, mi no a mak mi full. Ma e masha pret mi boso boso manera di plania. Pero Ya. kon yama e proyekto Neri? Amita. Amita. Ok, ora nos bin bek for di e video, mi ke bo konta mi dikon Amita i djei 20 fast fact questions. E ta poderoso. Manera e biento ku ta sakudí ramanan di mata. E tin un alma mesun profundo ku lamá. E tin kandela bou di su pianan. E ta firme meskos ku e tera ku e ta pisa. E ta, ami ta. Kiko ta kiko ta e signifikashon di ami ta? Ami ta ok ami letterlijk mi ta bai describe asina ami ta ken mi ta paso tur esnan ku a bin prome ku mi tabata. Ok. E miho manera ku mi por deskribí. Mi mi por imaginá ku e e proyekto mes lo Bai wordo lansa aki un par di luna. Sí, nos ta. Mi ta imagina bo no tin echt un fecha No. precies ainda. No. Bo ta djis. Sí. Ok. Trahando, pero ahí Nice, vamos. interesante. Esei ke men ku musicalmente riba lo bira full bezig bek. Por fin, despues di cinco aña. Por fin bo ta complace ku bo fanaticonan I'm ku ta sorry. pidiendo. Cuanto, esaki ta un album, e ta un cantica? Un E ta- EP. Un EP ta un, un, un mini album, modi papia. Ok. Dus cuatro? Cinco Cinco cantica. cancion. Pero mi ke hasiele uno un audiovisual. Mi kier involucra videography, dus manera un mini movie, pelicula chikito hunto cu. Pa yuda bo conta e storia, mi por imagina. Corecto. Hopi interesting. Mi ta haya iniciativa hopi nice. Apesar di di ta identifica manera un hende homber, mi ta semper pensa cu e hende muhe Nunca ta haya suficiente empowerment, semper e mester haya mas, semper e mester tin mas plataforma. E ta un ser asina fantastico, asina perfecto, e ta duna bida, e ta un forsa cu semper tabata ei presente den bida di tur hende. Ya, m'a cant'é den mi musica tambe. Anto mi ta gona e fantastico cu esaki ta yuda den e proceso eigenlijk di di keda hiba e hende muher pa supera continuamente. So, very nice idea. Thank you. Mi ta echt encanta e idea cu no, cu no ta djis di graba, bo sa kico cu ta, pero cu e ta un proceso Sí, e tin di un proposito. Y mi ta haya nice cu bo mes a delve into e investigacion. Pasobra bo ta siña mas sobre nan. Y a traves di esey bo ta yuda conta. Hey, interesting. Segun mi kobo mi por papia dos ora mas, pero that's not the idea. By the way, tin mas saludo ta drenta for di Boneiru tambe. Sí? Sí, tante, tante Tichi ta den sintonia. Saludos, tante. Saludo pa Rita tambe. Bon, Rita ta na Aruba. Miles ta den sintonia. Oh. Tin mas hende mirando for di Hulanda. Stephanie Gamara tambe ta mirando. Rafi tambe ta mirando. Rina Laclay, ki kanal? Mi ta kere Rina lo ta puntrando tocante bo. Mi no sa si si ta bo proyecto pero Rina e proyecto lo ta available e ta un album dus ya riba social media Social media, streaming, plataformanan si, si. streaming esei si. Pero si bos ke wak e programa bek si ta si ta canal di television ta e pregunta canal 23 ta pasa e programanan aki tur djamars y tur djaweps nos ke gradisi nan tambe tin un persona skibi ku bo ta parse bo mama hopi Mi sa. si. Pinta mami. Ok Neidy yegando na final di programa nos tin 20 fast five questions. Um, eigenlijk tin cosnan cu mi a salta cu mi no a puntra bo. So bo, bo ta trahando na artista, bo a maak mi Aruba Art Fair, cu mi ta imagina pa bo ta un amazing experience. Si bo mester duna esaki un palabra, no ta 20 fast five questions, pero full e experiencia aki trahando na artista, ta maak mi Aruba Art Fair, preparando pa un otro Aruba Un Art Fair. palabra? No, un frase. Ah, un sorry. frase. Um, eh, ui, um. Por ta un palabra no. No, e experiencia ta e ta eye opening. Pasobra bo ta Oh, nice. bo ta bo Ok. ta mak Wow. Ami semper a encanta art fair. Saludos pa I Tito. know, sí. Encanta art fair semper mi a attend art fair. Un aña so mi no por a bai, mi no tin kòrda di kos ku mi tabata malo. Pero mi a haya perspective di otro banda. Ok, di artista? Di, no, di tur kos. Dus Oh, di ok. parti di team, dus trahando. I eigenlijk bo ta un embahador tambe awor, pasobra bo ta bezig ta deal ku turista tambe, right? Korekto. Mayoria di boso crowd ta turista ku ta bishita, pa e muralsnan, etcetera? Sí, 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 sí. A big, almost full e percentage ta, ta. Awor, Ba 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 menciona eye opening. E reta dal riba un pregunta cu mi tabatin pensa aki. Kico bo sa awo cu bo no tabata sa tres aña pasa? Di. Pa cu e experiencia cu bo ta bezig ta mak mee trahando na artista? Um, cu e creative industry tin hopi mas creatives cu I was aware of. Oh. Si, nombernan cu um, awor mi a bin ta conoce, um, hopi um, cosnan chikito cu bo ta, bo ta experiencia. Cu e ta gewoon, e ta cambia bo perspective di con bo ta mira full e industria. Ok. Bo ta cla pa 20 Fast Fact? Aha. Alright. Prome, kico ta e miho conseho cu bo a haya den bo bida? No worry kico hende ta pensa. Ok. Kico ta bo plato crioyo favorito? Pisca! Mochi pisca cu funchi. Pisca hopi fresco, no? Uf. By the way, bo no por gaña mi nunca cu e pisca cu bo a sirbi mi ta fresco paso e flie no ta subi cu mi. Mi sa, e sa, mi no sa con e sa, pero e sa. No. Ki conseho bo lo tabata kier a scucha tempo cu bo tabata mas chikito cu por a pone bo sinti miho? Um, it's a good question. He e, ki conseho lo... Mm, no, mi, mi no ta kere... Bo, bo ke men un conseho ku lo influencia mi infancia of gewoon pa... Pa laga bo sinti miho. Kiko bo lo kier a scucha, ku bo no a scucha? Ku lo pone bo sinti miho? No, mi no tin. Ok. Si bo por ta un cartoon, un cartoon ku bo konosé, kua cartoon bo lo ke ta? Mi lo kier ta e pushi blanco ku Tom semper ta loko pa haya pero nunca por a haya. E pushi blanco cu ta bisti e bril Ke lipstick cora. She's amazing! E ta gewoon sinta einan and just look at her y e tin un, un, un aura cu ne cu ta just pone. Ok. E no mester dialogue No pa kere bo bo ta wak bai kies un dje Powerpuff Girls, no? No, Ok. no danki. Dus e pushi blanco cu e bril punta. Correcto, cu su lipstick cora. Alright. Ta yama hende yo asina ki. Kiko ta e number one Destination riba bo bucket list pa vakansi? Italia. Oh, ok. Yes. Si mi saca un envelop pa bo awor aki, anto den dje tin un miyon florin. Ki ta e prome cos cu bo lo cumpra? Un tereno mi habri un shelter. Serio, Neidy? Si. Un tereno pa bo habri un shelter? So you're still that huge animal lover. Claro! Always will be. Always will be. Wow, ok. Of, of, no, purchase no. E mester ta purchase? Kiko e prom- mi lo cumpra of e por ta... Kiko bo ke hasi? Ki, ki ta prome ku bo lo hasi? Um, mi ta yuda Zoe expande e tereno di Luna. Mi ta duna Ara, Andreina ku Angenita. Um, sí, I would do that. Go Eigenlijk. Cultura ta haya un donashon tambe? Ta pensa. Ok. Kua ta e snacks segun bo ku no por falta den un selebrashon lokal? Croquettes. Ah, tin croquette baslá tambe. Croquette di Chichi. Ok. Ku reseta di Sofia. Ku tambe ta bon nomber, by the way. Shanedi Latifa Sofia. Sofia. Ah, ki saus bo ta preferá riba riba batata hasá? Pinda. Pero di como trae cara, bo ta Paso gusta am- batata hasá, toch? Sí, pero mi no ta come saus riba e batata. A mi ta Oh. un di e hende ni ku ta gusta saus na banda. Ma si algo nobo di bo mi no ta sa esei. Sí, a mi no ta. Ok, mi ta come, ma I mean, bo haya un basket I di didn't know that. steak and Ok. cheese, anto bo haya garlic sauce riba dje. Mi ta come, pero Bo I ta like prefere na banda. na banda. Alright. Ah, batata hasá. Ok, si bo por a cambia un cos na bo aspecto físico awor aki, kiko lo ta? Sorry, mi no sa teka. Oh God. Kere mi sa kiko ta bai ta? No, mi no lo cambia mi altura si. No. Ah, Mi sa bo kere ku tur lete hende si bo pensa di esei, bisa. No, no. Bo ta keda fun size te ora ei. Mi dedenan. Bo dedenan? Ah, si, ok. Si. Ok, semper bo ta Aunke, tin. aunke ok. mi e no ta e no ta un insecurity di mi, pero I mean e ta rar. Not gonna comment. Ok. Ki superpower bo lo desea di tin? di por hala rosea bou awa. Wow, ok. Si bo por a invita tres hende, bibo of morto, no importa ken cu ta, pa un cena hunto cu bo, ken de esakinan lo ta? Billie Holiday. Singer, ok. Singer. Mi lo invita. Hmm. Na mi wak. Ooh, this is a good one. Wara. Mi tin hopi hende ri, ri, ku mi, ku mi por kies. Wait. Uh, bibo y morto, right? Bibo of morto. Bibo of morto. Let me wak. Ma bisa Billie Holiday. Um, wow. Ay no, mi no por kies. Billie Holiday sigur. Aha. Um, escuché tres biaha. Sorry, I really love her. Mira, stima Billie Holiday. Um, na mi wak. Eigenlijk mi no mag yuda, no? Pero... Un, un, do, please do. E wela ku nunka bo konosé? Sofia. Bo tin rason. Sofia ku Billie Holiday. Esei ta un kombinashon hopi prat. Um, i mami. Wow, that made me emotional. Dus bo mama, bo wela, mama di bo mama i Mi favorite. Billie Holiday. Yeah, jazz okay. singer. Kita bo holor preferi? No di perfume, por ta anything, no? Por ta un perfume tambe, pero kiko ta bo holor preferi? Um, ora Jewel kabi baña. Jewel ta su Mi cachor ku el cachor. a adopta. Ok, kua canción lo tipifica bo bida? E ta un canción existente ku bo tin ku scoge. Conchale, these questions. Um, mi, mi te quiere, mi lo kies. I'm that girl di Beyoncé. I'm that girl di Beyoncé. Prome mi sigui, saludo pa Mary Geerman, saludo pa Steve ku ta na Hulanda, saludo pa Robbie. Nan ta manda saludo pa bo, ni. Danki, saludos. Um, kua ta e emoji ku mas bo ta usa? E cara da Harry. Ku e. Sí. Pero bo ta usa emoji mas of stickers? Sticker. Sí, sí, sticker, ok. Sticker. Um, mas hasi mi pregunta aki kaba? Mi no sa. Sí, mas hasi mi pregunta aki kaba. Kiko ta e logro di mas orguyoso ku bo ta di dje so far? Tur kos. Ok. Kon abo ta defini éxito? Felisidat. Kiko ta e mihó rekuerdo ku bo tin di lockdown? Mihó rekuerdo ta ku awe mi ta tin kombersashon ki toevallig, sorry pa hasi anti largu. Awe mi ta tin kombersashon ki toevallig ku un par di turista ku a drenta Artisa. Anto nos ta papia di pandemia, anto mi bisa nan e e parti bon di pandemia ku semper lo keda algu hopi core di mi memoria pa ku pandemia ta ku naturalesa a haya un chèns di hala rosea. Kora kon bunita. I Hopi kos a gewoon bira. e awanan a bira crystal clear, super helder. Dus Ok, esei, esei. esei. Saludo pa Francine Peña, saludo pa Suen Breite. Danki pa ta den sintonia, everybody. Ok, next question. Si bo haya e chance, esaki ta un di mi preguntanan favorito, pasobra e ta eigenlijk tipifica tambe ken bo ta. E t-shirt cu mi ta gusta puntra ei. Bo ta haya e chance di Cana rond cu un t-shirt, anto riba dje un slogan di Janeidy. Kico e slogan ey lo ta? Kies pa felicidad. Kies pa felicidad. Ok. Awor, nos sa cu bo ta un make-up artist tambe, bo no ta practicando e mesun hopi cu prome. No. Pero si un dia bo saca bo mesun liña di make-up, con bo lo yama e? Ah, mi no a pensa, mi no a kere ku bo ta bai pensa e, e kontesta aki. Pasobra mi tin dos nomber, mi ta, mi ta, mi ta pensando kua mi pone. Mi ta kere. Nos te patent'é di bia mañan. Sirena del Sol. Sirena del Sol. E no ta eksistí ainda komo No. marka, right? Nos te patent'é pasobra no ta bai usa ei. Ok, last question. Esaki ta un di mi favoritonan tambe. Esaki Arthur a bin kuné pa un par di hende kaba. Mi di, ok, awe mi ta bai hasi Neidy e pregunta aki. Menshoná sinku kos ku bo lo hinka den bo memory box. Un memory box ta un kahita ku memorianan plasentero di bo pa kòrda bo di dje den tempunan skur. Òf, pa bo sernan kerí kòrda riba bo dia ku bo no t'ei mas. Òf te asta si un dia ku abo pèrdè bo memoria pa bo sinti bèk e momentonan plasentero di bo bida. Kiko t'e sinku ophetonan aki ku bo lo hinka den e kaha aki? Lo bo bira emotional. Potrèt di nos. Mami tin un tiki cabello ainda guardá di mia. Oh. Ke sei. Esei ta un pet. Pet ku a fallecé. Kokolishi. Dikon? Mi tin kokolishi tur kaminda den kamer. Lipstick kòrá. Pakiko? Mi pone mi kòrá mami. Oma su bata. E bata ku mi a djela na mi despues di su entiero. Segun mega sinku. Mega sinku. Esei. Dus, un potret di famia. Lana di mia. Kokolishi. Lipstick ora. Di mami. I oma su bata. Si, nos a, nos a perde, ya, nos suela aña pasá. Um, uf, was not expecting that. Um, aña pasá september. Anto, ya, e ta, pa bo tambe ta un proceso, no? Um, so bo tabata kier a bai wak i bo no a make it. Ami tabata sinti ku na mei ku mi tabata di bishita serka dje na Boneiru, I kinda knew esaki ta bai ta e ultimo brasa ku mi ta dun'é. Um, nice. Nice, mi ta kere um, e konan ki di, definitivamente si bo no ta ei mas, lo laga nos kòrda bo. Ojalá um, bo no bai promé ku mi, si. Um, pero thank you so much. Thank you, Pa, pa tei. Um, mi, mi haye eh, tiki weird pa na principio pensa ku mi ta bai papia ku mi ruman muhé. Um, pero mi, mi ta contento ku tòg ba reach out i, i ku ba, ba puntra mi, i bisa mi, bo, bo ke papia di, di e proyekto. Um, mi ta encantá e, e idea di e proyekto. Um, mi ke desea bo hopi éxito, Danki. Nady. Love you so much. Um, thank you for being the best friend. Thank you for being the sister. Thank you for testing my patience. Hopi biaha. I mi lo sigui test bo patience. Hopi pabien un djis ku bo di Danki. 30 aña. Um, i éxito den e proyekto. Kaminda ku Thank bo, you. ku bo sa masha bon, kaminda ku no djis ami, pero Arthur tambe por signifiká algu pa bo. Nos stay always pa bo. Um, i ya, mi no por bisa nada otro ku deseá bo lo mihó. Thank you. Love you. Love you too. Shona, hopi danki pa tabata den sintonia di otro edishon di Na Cas ku Edjean. Un otro nice conversation awe nochi. Even for di mi ruman mi a bin siña algun kos, haya sa algun kos ku por ta ami no tabata sa promé. Pero mi ke gradisí boso inmensamente pa tabata den sintonia huntu ku mi, pa akompañá mi durante tur e minütnan aki. Danki pa tur e komentarionan. Danki pa e messagenan ku ta drentando via WhatsApp. Anto keda pendiente pa e proyekto Amita di Janeidi ku ta bai wòrdu lansá durante e próksimo lunanan durante e aña aki. Bishitá su artist page riba Facebook, bai like su page, Janeidi Semeleer, pa asina bo keda al tanto di tur loke e ta bezig kuné konhuntamente ku un grupo grandi di kreativonan, konhuntamente ku un grupo di artistanan femenino ku tambe ta apoyando e. Den e proseso aki di krea su album musikal pero tambe e videoclipnan ku ta bai kompañá esaki i tambe eigenlijk tin mas kos rònt di proyekto aki ku e no a papia di dje pero nos ta bai anunsi'é mas despues. Shornan hopi danki, nos ta gradisí boso pa e sintonia. Otro siman, djes tres di mart, ami ta kumpli bintinuebe aña den e mundo di entretenimiento. Dus nos ta bai purba hasi un programa un tiki diferente ku e bia aki no komo sorpresa manera aña pasá, pero e bia aki algun hende por entrevistá ami, algun hende por hasi ami pregunta i nos por hiba un kombersashon. Hopi danki un bia mas, saludo na tur esnan den eksterior, saludo pa famia Loefstok ku tambe ta den sintonia, shownan, we love you so much, brasa duru i te otro siman djaluna pa un otro episodio di Na Cas ku Edjean. Take care.